Tengan un buen día. Yo, Paola Vanessa Martínez, les voy a hablar sobre el sistema operativo. Un sistema operativo es un conjunto de programas que permite manejar la memoria, disco, medios de almacenamiento de información y los diferentes periféricos y recursos de nuestra computadora, como son el teclado, el mouse, la impresora, la placa de red, entre otros. ¿Cuál es la finalidad de un sistema operativo? Un sistema operativo es el software o programa más importante que se ejecuta en una computadora. Nos permite usarlo y darle órdenes para que haga lo que necesitamos. Enseguida les hablaré sobre las funciones de un sistema operativo. El sistema operativo es un software fundamental en en cualquier ordenador o dispositivo móvil. Actúa como un intermediario entre hardware y el usuario, gestionando los recursos del sistema y permitiendo la ejecución y aplicaciones. Enseguida les hablaré sobre qué misión cumple un sistema operativo. Un sistema operativo es la herramienta cargada de administrar diferentes programas. Para lograr esta acción debe trabajar administrando simultáneamente la carga, la memoria de cada acción, de forma para lograr que el dispositivo lleve a cabo múltiples tareas al tiempo. Enseguida les hablaré que cuál es el propósito especial del sistema operativo. Los sistemas operativos de proporción especial están diseñados para ejecutar cargas de trabajo bien identificadas como un mínimo de dependencia adecuada que a caso del uso específico. En el mundo nativo de las nubes, estas cargas de trabajo incluyen contenedores, sin embargo, se puede extender entre otras cargas. Les voy a hablar sobre por qué es importante un sistema operativo. Un sistema operativo de software que maneja, permite las funciones de los programas que tiene cargados en la computadora o celular. El objetivo, ahorita les hablaré sobre el objetivo de un sistema operativo. El objetivo es la sección al conocer la forma en que se instale una de las versiones del sistema operativo más utilizados, así como el proceso de instalación de según software de la aplicación antivirus. El sistema operativo que actúa con intermediario entre el usuario de una computadora y su proporción en entorno en el cual el usuario puede ejecutar programas. El objetivo principal de un sistema operativo es entonces lograr objetivos secundarios en que el hardware de la computadora se empiece a manejar eficientemente.